Right, yn y fideo yma, ni'n mynd i creu tudalen splash, neu tudalen dechrau, neu tudalen bwydlen, beth bynnag chi sy'n galw fe. Ond dyma'r tudalen sydd yn llwytho gynta cyn i chi dechrau'r gêm. So fydd enw'r gêm arno fe, bydd opsiwn i ddechrau'r gêm a opsiwn i cael fwy o wybodaeth. Right, y peth cyntaf mae angen i chi gwneud ydy creu ystafell newydd. Nawr, mae angen chi creu'r ystafell, a mae'n mynd i fod yn run maint a ystafell arall. 380, 320. Nawr, ar hyn o bryd, mae'r ystafell reit ar y diwedd. So dwi'n mynd i symud e i'r dechrau. Nawr, amser i fi'n gwasgu chwarae, i chi'n gallu gweld bod yr ystafell sydd ar y dechrau yw'r ystafell sydd yn chwarae. Nawr, mae angen i mynd ati i cynllunio yr tudalen. So, beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n dewis tudalen sydd gyda fi yn barod, a dwi'n dewis y tudalen hyn. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i Start, All Programs, Accessories, ac yn dewis Snipping Tool. Nawr, fi'n mynd i gwasgu New, ac i fi'n mynd i torri mas y graffeg yr ystafell. Nawr, beth mae angen fi wneud nawr, dwi'n mynd i fynd i copi, neu arbed, neu ffail sef, a wedyn dwi yn mynd i agor fyny pecyn graffeg o fy newydd. Right, dwi wedi agor fireworks fyny. Nawr, mae'n bwysig bod y graffeg yn y maint cywir, yr un maint â chystafell. So dwi'n mynd i ffail, new, a wedyn newid e i 480, 320. A mynd i gwasgu OK. Nawr, dwi yn mynd i glido mewn y graffeg, neu gallen ni mynd i ffail a import neu ffail open hefyd. Nawr, beth dwi'n wneud, dwi'n mynd i ffail, save as, a dwi'n mynd i safio fe fel splash neu unrhyw enw sydd yn addas. A dwi'n mynd i gwasgu OK. Nawr, beth mae angen i fi wneud nawr yw mynd nôl i Game Maker ac cael y graffeg mewn fan hyn. Nawr, ar hyn o bryd, os dwi'n edrych ar hwn tu fewn i Game Maker, dwi heb cael ei golygu eto. So, cyn i ni wneud na, fydden ni ysgrifennu arno fe. So, Game Pale. Nawr, dyw hwnna ddim yn edrych yn dda iawn ar hyn o bryd, so beth ddylen ni wneud falle yw newid y ffont ac wneud e fwy o seis. Nawr, cofiwch, mae gyda ni opsiynau fan hyn gyda filters, so gallen ni newid hwn tamaid bach i wneud e'n sefyll mas yn fwy. Ac beth arall ni'n mynd i wneud ydy ysgrifennu lawr fan hyn beth mae angen i gwneud i dechrau'r gêm. So, clicio, enter i ddechrau. A wedyn clicio F1 am wybodaeth. Nawr, eto, fi'n jyst yn newid y lliw. A falle i filters falle, ond fi'n hapus gyda hynny nawr. Nawr, mynd i ffail, a wedyn save as, splash, save. Yes. Nawr,
Dwi'n mynd ati wedyn i fynd i Game Maker. Nawr, mae angen ychwanegu yr cefndir. Ac i ychwanegu'r cefndir, mae rhaid i mynd draw fan hyn i create background. So wedyn, load background, ffeindio ble ni wedi safio fe, clicio arno fe, open. Chi'n gallu gweld nawr bod y cefndir wedi cael ei llwytho lan fan hyn. Nawr, i ni'n goffo mynd at yr ystafell, a beth mae angen i wneud ydy mynd i background, a wedyn dewis y cefndir. Nawr, ni'n arbed hwnna, ac i ni yn clicio ar un cynta, a gallwn ni gwasgu play nawr. Ac i ni gallu gweld bod y tudalen wedi llwytho. Nawr, un peth sydd yn digwydd, amser fi'n gwasgu F1, mae'r tudalen wybodaeth yn dod lan. Ond amser fi'n gwasgu Enter, does dim byd yn digwydd. So yn y fideo nesaf, ni'n mynd i dangos i chi sut i rhaglennu gwasgu Enter i symud i'r ystafell cyntaf.